Heiḽa tshifhinga tsho swika tsha mbekanyamushumo ya Mambiwa u bva zwino u swikela kha awara ya vhufumi. Aha ndi madekwana, nṋe ndi pfhi Alithemeli, a thi ndoṱhe, ndi na tshanduko wa Haligege. Nda ndi madekwana, ndo livhuwa mukolo wa Themeli. Na khano madekwana ro vha farela mafhungo ane avha a ndeme kha vhone, ro katela na ḽeḽi ḽine ḽa vha milomoni ya vhathu ḽa thimu ya Black Leopards. Zwine zwa ri swikisa kha mbudziso ya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ali, mbudziso iri mini ya ḓuvha? Mbudziso ya ṋamusi ri thimu ya Black Leopards ye ya vha yo tsitseliwa kha ligi ya fhasi-fhasi i khou vhuya kha ligi ya khethekanyo ya u thoma ya ABC Mutsipe nge ya renga vhuimo ha thimu ya All Stars FC. Vhone iḽi fhungo vha ri mini nga lwa afho hayani? Vha songo hangwa u davhidzana na riṋe kha Facebook, kha Twitter na kha YouTube, SABC Mafhungo, kana WhatsApp nomboro yashu ndi 078 479 1516. Kha vhana vha ya haningei vha laṱele vhupfiwa havho. To prove that these summits are not summits where we just talk, flowing from the Paris COP as well as others, let us now put money on the table. Fhaḽa khuvhanganoni ya tshanduko ya kilima i no khou dzhenelwa nga vharangaphanḓa vha mashanga o no fhira 30, Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri zwa u pfukela kha muḓagasi wo kunaho u sa tshikafhadziho mupo zwi fanela u itiwa nga nḓila ya vhuronwane. Our HIV combination prevention interventions such as PrEP, CAP LA, dapivirine ring, PEP, condom promotion, integration of family planning and sexual and reproductive health and STI management need to be scaled up. Khuvhangano ya vhufuminthihi ya nga vhulwadze ha AIDS yo khunyeledziwa nga fhasi ya ṱhoho ine ya ri Connect and End the Epidemic. Kha vha ḓibaḓekanye na SABC News, kha vha ri kwame kana vha ri lume nḓevhe musi ho ṱaha mafhungo hune vha vha hone kana thaidzo dzine vha ṱangana nadzo vhuponi ha havho. Kha vha ri founele kha 011 714 6133 kana vha rumele email kha news@sabc.co.za. SABC News, ipfi ḽavho, yo ḓiimisa nga yoṱhe nahone a i dzhii sia. Hafha kha ligi heinoni ya Motsepe Foundation Championship ndi fhethu hune tshipikwa ndi tshithihi, ndi u wana promotion. I ṱoḓa ḓuvha i khou ḓo bvela phanḓa na u tamba kha ligi ya khethekanyo ya u thoma ya Motsepe Foundation Championship nga murahu ha u renga vhuimo ha thimu ya Cape Town All Stars. Fhungo ḽa u thoma ḽi ri muphuresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri masheleni a swikaho maḓana a dzibiḽioni o fulufhedziswaho kha u lwa na tshanduko ya kilima ha ngo ṋetshedziwa. Vha ri nga tshifhinga tsha vhulwadze ha COVID-19 mashango o bvelaho vho ḓiṱoḓela mishonga ya u haela i tshi vha ya vhofhedzi. Vho Ramaphosa vho amba izwi nga tshifhinga tsha muṱangano wa u amba nga ha masheleni a tshanduko ya kilima fhaḽa Paris, France, musi vha na vhaṅwe vharangaphanḓa vha 30 na vhaofisiri vha mivhuso. To prove that these summits are not summits where we just talk, flowing from the Paris COP as well as others, let us now put money on the table and collectively say we are going to address this mega project. A mega project which will in the end generate electricity for up to 12, 15 African countries all at one go. And this is a project that I think the multilateral development banks here working together, the call that you've made, President Macron, can actually fund. And where, as we rise from this, we should be able to say the Inga Dam is now going to be developed into the Inga Power Station, the one that President Sassou Nguesso mentioned, and the next one as well. If we can do that, then we as Africans will now be convinced that these summits are really meaningful. We will now go home and say, you know what, it's worthwhile going to these summits, coming to Europe, and to listen to all the promises because they are willing to act on the promises. This is what President Macron, I believe, will be one of the most important outcomes. The reform of the financial architecture, as well as a practical project, infrastructure project that is going to add a lot of value. President Sisi and I have been talking about a railway from Cape Town to Cairo for years. We will leave that for the next summit, but the one on generating electricity and building power stations on the Inga Dam is the most important, that is immediate, that I believe needs to be addressed now. Let's get that done, and then we will be convinced that you are serious with the promises that you make. Maipfi a tsatsaladzo a u swaya posto phalamennde kha u shaya u thivhela u langea ha muvhuso nga vhathu vha nnḓa ane a bva kha muhaṱuli muhulwane Vho Raymond Zondo o ṱanganedziwa nga nḓila dzo fhambanaho nga mahoro u ya nga u fhambana. Musi maipfi avho o sasaladziwa nga phalamennde na nga vha ḽihoro ḽa ANC, maṅwe mahoro mahanedzi vho tendelana navho. Vho Zondo vho sasaladza phalamennde nga tshifhinga tsha musi vha tshi khou amba na vha Human Science Research Council. Izwi hu tshi khou fhela ṅwaha musi vho ṋetshedza muphuresidennde Vho Cyril Ramaphosa muvhigo wa nga ha u langiwa ha muvhuso nga vhathu vha nnḓa. If another group of people were to do exactly what the Guptas did to pursue state capture, if another group were to do the same, Parliament would still not be able to stop it. It is not the place of the Chief Justice to make such public remarks unless and until he is required to adjudicate on a matter with impartiality. He has overreached in terms of trying to tell Parliament what to do in a very attacking manner. Parliament has its own internal arrangement and procedures on how to implement findings. It is unfortunate that he attacked Parliament the way he has done. With due respect to him, we are a constitutional country and therefore we respect constitution. We can't tell him how to handle matters of justice. We could not agree with him more. We have long been calling for Parliament to implement the recommendations that are contained in the state capture report, a report that cost the taxpayer over R1 billion. But the ANC in Parliament has been dead set on blocking the recommendations that are contained in this report. Chief Justice Zondo is correct when he says that Parliament is still failing to do effective oversight over the executive and to prevent a repetition of state capture. The majority of Parliament still does not take the oversight function serious and does not effectively provide oversight to prevent corruption. There is no action from Parliament to implement the Zondo Commission recommendations because the former president, Jacob Zuma, the sitting president, Cyril Ramaphosa, senior cabinet ministers and deputy ministers are fingered and implicated in the report. The majority of members of parliament are from the ANC. Their mandate is to defend and protect their leaders. They've shown this when they blocked the inquiry into corruption at Eskom. They've shown this when they blocked the inquiry into the criminal activities of money laundering that happened in relation to Phala Phala Farm on the basis that there's a judicial process underway. only for that judicial process to be abandoned because Parliament voted against establishing a committee of inquiry into Phala Phala Farm. Whilst we believe that one needs to recognize the separation of powers, I don't think it is out of order that the Chief Justice who headed this commission could express his view in terms of the matter not proceeding as swiftly as he or the commission would have expected. Minister wa muhasho wa pfunzo dza nṱha na zwa science Vho Blade Nzimande vha ri vha SIU vha tea u ṱoḓisisa zwine zwa vha fhasi ha maanḓa a muphuresidennde musi zwi tshi ḓa kha fhungo ḽa Yunivesithi ya Fort Hare. Minister vho amba izwi nga tshifhinga tsha musi vha tshi khou amba na vhoramafhungo ḓoroboni ya East London nga murahu ha dzulo ḽa tshiphiri ḽa nga Yunivesithi ya Fort Hare. Kha muṱangano uyu vho vha vha tshi khou amba nga mavhusele a yunivesithi khathihi na u khwaṱhisa tshumisano yunivesithi iyo. The SIU must stick to the proclamation when it investigates. SIU can't be given. I've raised this, by the way, with Mr. Mtibi, directly when we were meeting with him. I said, I'm worried that sometimes the SIU seems to be given a particular proclamation, then it goes all over the place. I raised this with him, he can tell you. The court seems to be reinforcing that. Because you can't fight illegality with illegality, which is the matter I was raising, by the way, at Fort Hare. Here at Fort Hare, because people say lots of things are being done illegally in the name of fighting corruption. You can't do that. If you are fighting corruption, you must do it legally. You can't fight illegality with illegality. We are not the apartheid regime here. On a normal day, I wouldn't want to be discussing the Premier. He has taken a decision to take matters to court, and that's his prerogative. The Vice Chancellor targeting him, that is absolutely untrue. The Vice Chancellor doesn't decide on academic matters. The decisions on academic matters are made by the Senate, a structure of the university that's the kind of the apex structure that decides on academic matters. And his matter would have been discussed there, I imagine, not by the Vice Chancellor. I'm sorry, he got it completely wrong right there. Vha khomishini ya ndinganyelo mishumoni vha ri vharema vha kha ḓiwela kha tshivhalo tsha fhasi mishumoni. Vha ri vhafumakadzi vha vharema ndi vhone vhane vha kwamea vhukuma kha izwi. Vha khomishini iyi vho rwela ṱari muvhigo wa 23 Kempton Park, Gauteng ṋamusi. We find that the white population makes up 62.9%. And if I can refer you to the EAP, which currently, Minister, sits at 8%. They make up 62.9% of top management, with the African population being next at 16.9%, the Indian population at 11.2%, and we know their EAP is 2.7%, the colored population making up 6.1%, and 3% of top management being made up of foreign nationals. In terms of gender, you'll remember that I indicated the female population sits at 45.5% of the EAP. But at top management, the female population makes up only 26.5%, which suggests that they're way below their EAP. The EE Act is very clear that colored and Indians were negatively impacted by the apartheid laws and remained beneficiaries of the affirmative action as part of the designated groups. So those who campaign for their parties must not mislead communities. So the scare tactics and bizarre claims of opportunist politicians or opportunistic politicians are simply false at best, based on inadequate understanding of the legislation and regulations. Khuvhangano ya vhufumi nthihi ya nga vhulwadze ha AIDS yo khunyeledziwa nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri Connect and End the Epidemic. Khuvhangano iyi yo vha yo pika u vusuludza nndwa ya u lwa na vhulwadze ha HIV. Vhaṅwe vha dziphangami kha ṱhoḓisiso kha ḽa Afrika Tshipembe, zwiimiswa zwa vhadzulapo, vhathu vhane vha vha na tshitzhili tsha HIV na vhaofisiri vha zwa mutakalo vho vha vho kuvhangana ḓoroboni ya Durban ino vhege. Zwiṅwe zwo lavhelesiwaho ndi u swikelela mishonga na u engedzea ha vhathu vhane vha khou kavhiwa nga tshitzhili tsha HIV. What has clearly resonated throughout the 11th South African AIDS Conference is a renewed commitment to HIV and TB. Some of the key highlights that have been discussed this week include issues around key populations. These are people in our society who are at highest risk of HIV infections. Access to treatment and retaining people on treatment has also dominated talks at the conference this week. We also see new advancements in drug-resistant TB. South Africa is just months away from launching a new drug-resistant treatment plan that is set to address issues of lengthy treatment times as well as severe side effects. This is said to be a game changer for South Africa, considering that TB remains the leading cause of death among people living with HIV in South Africa. As the conference is closing up and wrapping up and we look forward, it will be interesting to see how the science continues to inform policy, but what is critical most is whether or not the policies are translating into tangible change and tangible access to treatment in the quest to end the AIDS epidemic globally and in South Africa. It is a wrap from the 11th South African AIDS Conference. Zwa zwino ri ṱanganedza vho Zwone Vhutalu u bva kha South African National AIDS Council u lavhelesa fhungo ḽa vhulwadze ha HIV and AIDS nga maanḓesa kha vhaswa. Ndi madekwana Vhone Vhutalu, ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Khuvhangano yo tshimbila hani? Ndi madekwana Vhone Vhutalu. Ndi madekwana. Khuvhangano yo tshimbila hani? Khuvhangano yo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa ngauri ndi khuvhangano ya u tou thoma ya musi vhathu vho tou sedzana nga maṱo nga murahu ha tshifhinga tshiḽa tsha COVID-19. Vhathu vhane vha vha tshi khou shumana na u lwa na tshitzhili tsha HIV, malwadze a vhudzekani na malwadze a lufhia TB, vho vha vha sa koni u kuvhangana nga heyi nḓila. Zwino ho kuvhanganiwa zwi amba zwa uri zwa zwino ri khou funa u dzhena kha heḽi fulo ri na nungo ntswa. Zwe zwa vha zwi tshi khou ambiwa ngei muṱanganoni ndi uri Afrika Tshipembe i nḓilani yone, a yo ngo kombama ni. Ri khou tshimbila hone kha heḽi fulo. Hu tou vha uri ri fanela uri ri ite zwiṅwe zwithu nga nungo. Hu na huṅwe hune ra vha ri tshi khou fhidza musi ri tshi khou shuma. Fhedzi nḓila ndi yone. Ri funa u vhona uri 2030 i tshi swika heyi, na riṋe vho ri vhe ri tsini na u fhedza hetshi tshitzhili nga maanḓa tsha HIV and AIDS sa tshira tshine tsha ri shushedza nga maanḓa kha mutakalo, tsha shushedza lushaka. Khuvhangano i khou vhonala yo tshimbila zwavhuḓi, ndi zwifhio zwo swikelelwaho? Kha heyi khuvhangano ho swikelelwa zwithu zwinzhi, fhedzi nga u tou pfufhifhadza, kha u tou thoma musi ri tshi lavhelesa mafhungo, vha zwi ḓivha zwa uri u ya nga tshiimiswa tsha khuvhangano ya ḽifhasi tshi no pfi UNAIDS, uri shango ḽi kone u swika hune ḽa fhedza hetshi tshitzhili tsha HIV and AIDS, hu vhewa zwikalo. Hezwi zwikalo ndi zwiraru, zwi vhidziwa upfhi zwa zwino zwikalo zwa hone zwo no vhewa kha upfhi 95 95 95. Tshikalo tsha u thoma ndi tsha uri vhathu shangoni tshikati tsha 95 54 yavho, 95% yavho vha funa vha tshi khou ḓivha vhuimo havho kha HIV. Khavho vhane vha ḓivha vhuimo havho, 95% ya hone kana tshikati hetsho tsha 95 vha funa vha khou wana mishonga ya hone. Vhane vha wana mishonga 95% ya hone vha funa vha khou i wana nga nḓila ine mishonga ya kona u tsikeledza tshitzhili, tsha sa kone u vha ḓisela vhulwadze, tsha dovha tsha sa kone u fhirisela hetshi tshitzhili, u fhiriseliwa kha vhaṅwe vhathu. Zwino Afrika Tshipembe hune ra vha ri tshi khou ṱudza hone nga maanḓa ndi hafha kha Hoyu mulenzhe wa vhuvhili wa heyi 95 ndi uri vhathu vhane vha tea uri vhavhe vha tshi khou wana dzilafho, vhathu vhane vha tea uri vha tshi khou wana mishonga vha fhasi fhasi madzuloni a 95 ri kha 77%. Zwino tshiṅwe tshithu tsho ambiwaho nga maanḓa ndi uri ri funa u bva fulo vhukuma uri ri wane vhathu, ri ṱuṱuwedze vhathu vhane vha vha na tshitzhili tsha HIV and AIDS uri tsho thoma vha fanela u dzhia mishonga, tsha vhuvhili vhane vha vha vho no thoma u dzhia mishonga vha songo i ṱutshela mishonga, vho i ṱutshelaho kha vha vhuyelele murahu. Vhone vhuṱalu ndi zwifhio zwine vha khou vhona unga zwi kha ḓivha khaedu khulwane kha vhathu vhane vha khou tshila na vhulwadze ha HIV? Khaedu iṅwe hanefha kha hoyu mulenzhe wa u swika hune ra ri vhathu vha khou swikelela u dzhia mishonga nga pfanelo, khaedu dzo ambiwaho nga maanḓa ndi mafhungo a uri vhathu vhanzhi vhane vha tshila na hetshi tshitzhili tsha HIV and AIDS vha na khaedu malugana na mishonga. Zwino zwo ambiwaho khezwi ngauri musi vha tshi yo phakha mishonga vha swika vha ima kha dzi ḽaini ndapfu ndapfu, vhaṅwe vha swika hune vha neta. Zwino hu khou pfhi hu ḓo lavhelesiwa uri heyi mishonga i ṋewe vhathu hu sini nga ṅwedzi, vha fhiwe khamusi mishonga ya miṅwedzi miraru, ngauri vhanzhi vha hone a vha vhi vha na mathada maṅwe, vha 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 tshi khou ṱoḓa uri vha dzhie heyi mishonga tshifhinga tshoṱhe. Tshithu tsha vhuvhili ndi uri ho thomiwa u lavhelesiwa uri mishonga i songo phakhiwa fhedzi dzi kiḽiniki na zwibadela, hu vhe na huṅwe fhethu hanefha vhukati ha vhathu, u fana na misanda, u fana na zwikoloni, u fana na mavhengeleni, u fana na kha dzi chemist, hune vhathu vha kona u ya vha tshi dzhia mishonga yavho. Zwi amba zwa uri hu khou lavhelesiwa hune ha vhidziwa upfhi dzi pick-up points hafha kha lushaka fhethu hunzhi ho fhambananaho, u leludza uri vhathu vhane vha khou dzhia heyi mishonga vha songo neta, vha i wanele tsini, nahone musi muthu o i wana a sa dzule a tshi fola ḽaini ṅwedzi muṅwe na muṅwe, ngori vhaṅwe vha a shuma, vhaṅwe na dzi tshelede dza hone dzo ya dzi kiḽiniki zwi a konḓa. Zwi ḓo vha zwi tshi khou thusa futhi na uri hafha kiḽiniki hu ḓo vha hu tshi khou vhoniwa, kana zwibadela hu tshi khou vhoniwa vhalwadze vha no khou lwala vhukuma, ngauri vha ḓo wana uri vha manese vha vha tshi khou fhedza tshifhinga tshinzhi tshinzhi kha u tou phakhela mishonga fhedzi vhathu vhane hu uri a vha pfhi vhulwadze, a vha khou lwala nga tshifhinga tsha zwino. Vhone vhuṱalu kale ho vha hu na zwiimiswa zwinzhi zwe zwa vha zwi tshi thusa u tsivhudza vhathu nga tshitzhili itshi, fhedzi zwa zwino a ri tsha tou pfesesa-vho nga maanḓa ngazwo. Vha vhona unga hu nga vha hu zwine zwa khou ita uri vhathu tshivhalo tshi engedzee nga maanḓesa tsha vhaswa vhane vha khou kavhiwa nga tshitzhili itshi. Ee, ndi vhona uri ndi zwa vhukuma zwa uri hu pfhi nḓivho nga maanḓa ya vhaswa zwi tshiya kha tshitzhili, zwi tshiya kha malwadze a vhudzekani, zwi tshiya kha lufhia yo tsa, zwo sedzulusiwa wana uri yo tsa. Zwiṅwe zwithu zwo itaho uri i vhe yo tsa heyi nḓivho ndi uri hezwi zwiimiswa zwinzhi zwinzhi zwino fanela uri zwi ise milaedza vhathuni zwo swika hune zwa vho shothelwa nga tshomedzo dza hone, nga masheleni. Ho vha na tshifhinga tshe vha humbula musi ri tshi thoma iḽa campaign ino pfhi HCT haningei nga vho 2010, ri tshi thoma ro vha ri khou ita phosho khulwane nga maanḓa, mara zwi tshiya phanḓa ha vho ombedzeliwa fhedzi kha uri kha u wanele vhathu tshelede kana tshelede nnzhi nnzhi kha iye kha mafhungo a uri vhathu vha kone u wana mishonga. Ha wanala uri hu vha na ṱhahelelo khulu kha tshelede ine ya vha i tshi khou ṋewa zwiimiswa zwine zwa fanela uri zwi ambe na vhathu, zwine zwa fanela u tsivhudza, zwine zwa isa pfunzo. Zwino zwa ambiwa nga maanḓa uri hu na gap ḽihulu ḽa masheleni ḽa ṱhoḓea. Zwi khou amba uri musi ri tshi lavhelesa zwino kha haya maano maswa e a swika hune a phasisiwa fhano shangoni a no pfhi National Strategic Plan, heḽo gap ḽi funa u valiwa. Zwi amba uri zwiimiswa, madzangano ane a isa nḓivho vhathuni nga maanḓa na kha vhaswa a tea uri a wane, a lambedziwe nga tshelede yo teaho uri vha kone u shuma na vhone. Ha sa vhe na tshelede fhedzi yo pfhi i khou ṋea vhathu dziphilisi fhedzi, ngauri ri fanela u vhona na uri vhanzhi vha songo tsha dzhena u phakha dziphilisi nga musi vho wana nḓivho ya u thivhela uri tshitzhili itshi tsha sa vha kavhe. Ri khou livhuwa nga maanḓa u vha navho vhone vhuṱalu fhano kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Avho vha hu vhone vhuṱalu vhane vha bva South African National AIDS Council vha tshi khou ri vhudza zwinzhi zwo iteaho ngei khuvhanganoni ya HIV and AIDS. Ri khou bvela phanḓa na mafhungo ane a vha kwama zwa mutakalo. Vhashumi vha vhuongeloni ha Khensani kha vhupo ha Giyani vundu ḽa Limpopo vha ri hu na ṱhahelelo khulwane ya vhashumi nahone zwi khou thithisa tshumelo ine ya tea u ya kha vhalwadze. Vha ri ṱhahelelo iyi i vhanga uri dziṅwe dza dziphera dza vhalwadze dzi vhe dzi songo kuna nahone zwi ita uri hu vhe na zwikhokhonono. Hone vha muhasho wa vundu vha ri hu na vhashumi vho linganaho vhuongeloni uvho. All the nurses were 95. The whole hospital, 95. Start from the CEO. It is difficult to care the patient because the ward sometimes it is full. After supper, patients' plates are left in the ward overnight, which causes an infestation of ants. Our patients are at risk. Our staff members, they are always tired because of this off duties. And we're not giving our patient total nursing. If you look at the size of the hospital, you will realize that Khensani Hospital is a district hospital which only takes referrals from clinics and health centers, and it's got 25 clinics and 2 health centers, which also, by the way, complements the work that Khensani Hospital does. So we, with their staff complement that we've already mentioned above, and also looking at the number of people that visit the hospital versus the number of primary health care facilities, we are confident that the staff members that we have got at Khensani Hospital, particularly the nursing and the clinical staff, are actually enough to service that particular community. Vhaongi vhe vha vha vho tholiwa nga tshifhinga tsha vhulwadze ha COVID-19 vho ita misumbedzo nṱha ha vhuongelo ha Dr. George Mukhari Academic Ga-Rankuwa vunduni ḽa Gauteng. Vha ri vha khou gwalabela u sa tholiwa lwa tshoṱhe afho vhuongeloni. Vha ri mulanguli muhulwane na vhaofisiri vhahulwane vho tea u ḓirula mishumo sa izwi vha songo tevhedza maitele one a kutholele, zwe zwa sia vha tshi khou badeliwa vha sa khou badeliwa lwa miṅwedzi miraru. Murahuni muhasho wo engedza tshifhinga tsha kontraka tsha vhashumi avha, fhedzi vha tea u onesana na vhashumi avha vha ndeme nga ṅwedzi wa Lambamai. Fhedzi vhaongi vhane vha vha na kontraka dzavho dzine dza khou swika magumoni nga ṅwedzi wa Ṱhafamuhwe ṅwakani vha ri vha ḓo bvela phanḓa na u gwalaba. We have opened a criminal case of fraud against the acting CEO, Dr. Holm, and nursing director, Dr. Mafisa, and the acting HR manager, Ms. Mguni. We are of the view that they have a case to answer, because if what the DDG Corporate Service of Gauteng Province, Ms. Basani Baloyi, if what she said is anything to be believed, then by implication it means that the CEO and all this number of people I've mentioned, it means they conducted interviews for posts that didn't exist. Vhaimeleli vha mulayo vha mufumakadzi we a lovhelwa nga ṅwana a tshi khou tou bva u vhofholowa vhuongeloni ha Sebokeng vha ri vha khou anganya u lifhisa muhasho zwa mutakalo wa Gauteng kha u sa londa. Vha ri vha khou ṱoḓa na u vulela milandu ya vhutshinyi vhaofisiri vha afho vhuongeloni na u vhiga mulandu na vha Health Professions Council of South Africa. Izwi ndi nga murahu ha musi vho no kwanda Mukwena vho pomoka vhashumi vha afho vhuongeloni uri a vha ngo dzhiela nṱha zwililo zwavho musi vha tshi khou vhofholowa, naho ṱhoho ya ṅwana yo vha yo no thoma u ṱolela. Even if bona bebase ba decided ukuthi umntana mangeke aphile, but then if bangincedile then bamnika na that fighting chance, I think bekutoba ngcono noma ngabe angakaphili, I would say bazamile kumane kwayala ukuthi aphile, but for the fact ukuthi bavele bangekela and then bamekelela ukuthi ashonele phambi kwami, ngibuhlungu kakhulu. Ngifuna justice, ngifuna kulwa, angeke abuye mntanami, but kulwa for justice. We intend on obviously pursuing litigation against the Department of Health in Gauteng for this negligence. We are still going to deliberate on the actions and how the approach that we will take in resolving this matter. The department has taken a decision to immediately institute an independent process that will result in the matter being investigated so as to establish the facts and circumstances around this particular incident. Chandu, ene anga zwi funa u ya fhasi hanke maḓini. Hey, Aliza, zwo bambela zwithu zwanga ndi zwithu zwo ndi a zwi ofa nga maanḓa, fhedzi hu na vhathu vhane vho ri hezwo bambela ndi zwithu zwavho lune a thi ḓi zwo no zwi pfana zwa vhathu vho ngalangalaho tshikepeni tsha Titanic lune zwa zwino hu khou no zwi mbolo zwa matshilo avho. Fhedzi hai ri na zwinzhi kha iḽi fhungo musi ri tshi vhuya maragani. Ndi vhasevhele ndo vha farela mafhungo maswa. SABC i vha ḓisela mbekanyamushumo ntswa ya maambiwa. Hafha ri vinyungula na u vhina ṱhoho dza mafhungo ri tshi dzhena tshidzikini tsha fhungo. Vha ri u pfa a hu pfelwi, vha songo ṱahela ri tshi vha ḓisela nyambedzano na madendele. Fhedzi fhano hu fuwa vhone muṱaleli washu, nga zwenezwo kha ri dzedze nga musumbulowo na Ḽavhuṱanu u bva kha awara ya 9 u swikela kha awara ya 10 madekwana. Vha kha ḓivha kha mbekanyamushumo ya maambiwa ali ḽi fhungo kheli. Vhanameli vhoṱhe vha tshikepe tsho no tshimbila nga fhasi ha maḓi tsha Titanic vha khou dzhiwa uri vho lovha nga murahu ha musi vha mmbi dzine dza lavhelesa zwithu zwa maḓini kha phendela shango ya Amerika vho khwaṱhisedza u thuthuba kha magumbu a tshikepe itshi tsho nonga bupo. Vha mmbi idzi dza u lavhelesa zwine zwa khou itea maḓini vho khwaṱhisedza uri mangwangwangwa a tshikepe itshi o wanala mithara dza 500 u bva tsini na mangwangwangwa a tshikepe tshihulwane tsha Titanic. Vha miṱa ya vhanameli avha vho mbo ḓi ḓivhadzwa na zwenezwo, vha mbo ḓi ṋekedziwa na maipfi a ndiliso. U wanala ha zwipiḓa zwa masalela a tshikepe zwo swikisa magumoni fulo ḽa u zwimana na tshikepe itsho ḽe ḽa vha ḽo dzhenelelwa nga vha tshigwada tsha tshumelo ya u phulusa vhathu ya dzitshaka dzo fhambananaho. Fhedzi hu khou ṱahiswa uri ṱhoḓisiso idzo dzi ḓo bvela phanḓa u khunyeledza fhungo ilo. An ROV or remote operated vehicle from the vessel Horizon Arctic discovered the tail cone of the Titan submersible approximately 1,600 feet from the bow of the Titanic on the seafloor. The ROV subsequently found additional debris. In consultation with experts from within the Unified Command, the debris is consistent with the catastrophic loss of the pressure chamber. Upon this determination, we immediately notified the families. Masalela a tshikepe itsho o wanala madekwe tsini na hune ha vha na masalela a tshikepe tsha ḓivhazwakale tsha Titanic khunzikhunzini ya lwanzhe. Kha tshikepe tshenetshi ndi ha vha ho namela vhahulisei u bva kha masia o fhambananaho, hune kha vhanevho ha ḓi dovha hafhu ha vha navho vhane vha vha na masheleni a sina vhukono. We found 5 different major pieces of debris that told us that it was the remains of the Titan. The initial thing we found was the nose cone, which was outside of the pressure hull. We then found a large debris field. Within that large debris field, we found the front end bell of the pressure hull. That was the first indication that there was a catastrophic event. Vha tshigwada tsha u phulusa vhathu maḓini a vhathu bvisela khagala arali zwitumbu izwo zwi tshi ḓo vhuya zwa vuwa zwo wanala. Mafhedziseloni fhungo iḽi ḽo tou vha masinḓambilu nga murahu mushumo we vha tshumelo ya u phulusa vhathu vha u ita. Zwa zwino vha khou bvela phanḓa na u ṱoḓisisa tshivhangi tsha tshiwo itsho nga murahu musi hu kha ḓivha na mbudziso dzi sa tou fhinduleaho. Thandela ine ya khou shuma zwavhuḓi vhukuma ya ngade ya zwiḽiwa vhuponi ha Inchanga KwaZulu-Natal i khou hula i tshiya. Thandela ya 1000 Hills Community Helpers Project i thusa uri vhadzulapo vha zwigidi zwa 10 vha kone u wana zwiḽiwa zwa pfushi. Izwi zwi thusa vhukuma na u lwa na vhushai. We went to the principals and he said he'll sit down with the board. Since they were not using it, they said no, we're more than welcome to utilize this land. And so that's where everything started. And then we called upon the youth, we called upon the Department of Agriculture, who was more than willing to come on board, and they assisted us with fencing up the place, getting the irrigation system going, providing us with the tractor to plow and also graze the land for us. And then yeah, we started plowing and we started planting, and then from there we never looked back. We're big on feeding. We do about 9,000 to 10,000 cooked plates of meals on a daily basis. So that is for the children of Inchanga. We go to the schools, we go into communities. We've got CCGs that are working in a community, identifying households that are needy, and in that process comes back whatever we got in the garden that we can provide for those food parcels that we make up to provide to the people. That's where the garden kicks in as well. Youth must, take advantage of what's happening in the department and the initiative that we're coming up with. We are going to support them. We are here to support them. They mustn't sit at home and say, no, they don't have employment. They must create their own employment. They must also assist others because what she's doing now, she's at the level of employing other young people. About more than 12. Through this garden, I get to feed more than 12 family members at home. It really helps us a lot because it's hard out there, especially with unemployment. What this does for us is that it keeps us off the streets so that we don't end up doing drugs. And through the program, we get the opportunity to work and upskill ourselves while helping the community. Siyakwazi sisebenze nathi sibukeke njengabantu emphakathini, sisize nomphakathi kakhulukazi. It means a lot because it's helping us and my family, because auntie is giving us some parcels and some dress and some bread to help us in my family. This project has helped a lot of people and it will still continue to help more people in need. We are thankful to the Department of Agriculture for the green gardening materials as well. Vhabveledzi vha maswiri vha Zebediela Fruits Limpopo vha khou ṱoḓa thuso ya zwa u vusuludza bindu ḽavho hune vha vha na tshikolodo tsha randa dza 170 wa dzimilioni. Bindu ḽo ḓivhadza u kundelwa nga ṅwedzi wa Lambamai, fhedzi thaidzo ya zwa masheleni hu pfala yo thoma tsha ṅwaha wa 2016. U rengiswa ha ndaka u itela masheleni zwi ḓo khunyeledziwa nga ṅwedzi wa Ṱhangule. Around February this year, Humansdorp Cooperative Limited wrote a letter of demand to Zebediela Fruits to say you are owing us 179 million and we want it within 3 weeks. That 3 weeks passed, and on the 3rd of April, then Humansdorp then went to court to ask the court to liquidate it. Out of that 196 million, only 17 million was paid back to Humansdorp by Zebediela Fruits, leaving it with 179 that I referred to earlier. So they are going to court because they want the company liquidated because they are being owed 179 million. They haven't been getting paid, I'm sure, up to now. So the implications started there with the workers when they started losing their jobs. So the other implication is that the Atladi CPA relied on the rental from Humansdorp of 3.5 million. Hezwi ndi zwifhinga zwavhuḓi zwi takadzaho kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Ri ḓo vha ri khou vha ḓisela mafhungo oṱhe o dziaho nga nḓila yo khetheaho, ri sa khou sia tombo nṱha ha ḽiṅwe. Nṋe ndo ḓa uri ri takule ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani ri ise maṱhakheni maswa. Ri ḓo vha ri tshi khou vha ḓisela mafhungo oṱhe a ndeme a kwama u vhonesa lushaka. Hafha ri ḓo vha vhudzisela mbudziso dzoṱhe dzi konḓaho uri vhone vha kone u sala vho wana ngoho Na phindulo dzoṱhe. Ndi nṋe ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe, kha ri vhe roṱhe maḽavhuraru madekwana hafu bva kha awara ya 8 kha SABC 2, DTT na kha SABC Plus. Heyi no mbekanyamushumo a si yo ṱahelwa. Mukumbu wa nemeneme wo fhedza wo pwashea ṋamusi musi thimu ya Black Leopards i tshi ḓivhadza nga vhumatshelo hayo. Ḽi ḓo ḓa ḓuvha i khou ḓo bvela phanḓa na u tamba kha ligi ya khethekanyo ya u thoma ya Mutsipe Foundation Championship nga murahu ha musi vho renga vhuimo ha thimu ya Cape Town All Stars. Leopards yo vha yo tsitselwa fhasi u bva kha ligi iyi mafheloni a khalaṅwaha yo fhelaho. Mudzulaphanḓa muswa wa Black Leopards Vho Tshifhiwa Thidiela vha ri mushumo wa u renga thimu iyo wo vha u konḓaho nahone u vhavhaho. Ḽi ḓo ḓa ḓuvha yo no ḓi vhuya tsitselwa fhasi, fhedzi ndi thimu ya kona u ḓitakula nga ṱhuṱhuwedzo na u konḓelela. Naho zwo ralo, khalaṅwaha yo fhira zwo vha zwi tonga zwi khou iṱulela. Vhunzhi ha vhatikedzi vho ḓo ri zwa u ṱola u rengisa vhatambi vha vhukoni ndi zwone zwo i panzhelelaho. Thimu yone rengisa vhatambi makone Saliseli Kapinga na Khuliso Mudau vha re kha thimu ya Mamelodi Sundowns zwa zwino. Fhedzi vhulanguli ha Black Leopards vhu ri a vhu nga litshi u rengisa vhatambi. Musi ri tshi rengisa vhatambi na u vha hone ha thimu yashu ngori ri khou ṱoḓa i tshi ita tshanduko matshiloni a vhathu, ri ḓi dzhia riṋe sa buroho ine ya thusa miṱa minzhi kana vhatambi vhanzhi uri vha kone u ḓiwana vha tshi khou tamba huṅwe nṱha. Ndi ngazwo tshifhinga tshinzhi musi ri tshi ri musi ro wana vhatambi ri tshi tenda uri vha fhirele phanḓa na musi uri vha na vhukoni vhuhulwane vhane vha nga vha vha tshi khou kona u thusa riṋe. Vhulanguli ha thimu iyi vhu pfi a vhu koni u konḓela na vhagudisi, fhedzi Vho Thidiela vha ri mugudisi a sa ḓisi mvelelo u ḓo dzulela u shakuliswa. Fhungo ḽa vhagudisi ḽi dzula ḽi tshi ḓa hone musi vha tshi shakulisiwa. Mara ndi zwithu zwine a zwi sokou itiwa tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. Wa sedza fhethu hafha kha ligi heinoni ya Mutsipe Foundation Championship ndi fhethu hune tshipikwa ndi tshithihi, ndi u wana promotion. Mara arali wa ḓa wa swika wana na mugudisi a tshi khou ṱuwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe a sa khou kona u wana gundo, ndi fhethu hune u fanela uri a shandukisiwe. Mutikedzi muhulu wa Black Leopards Vho Ezekiel Singo vho takadzwa nga u vhuya ha thimu iyi. Ri khou pfa ro takala nga maanḓa ngauri hoṱhe ra vha ri khou tshimbila hone ro vha ri na tshikolodo tsha vhaṱaleli ngori vha vha tshi khou ri vhudzisa uri na thimu i khou tshimbila hani, vha sokou ri ṱhogani mbilaelo naho u sa ḓivhi he wa ima hone. Zwino nga u pfufhifhadza ndi sokou pfa nga ri u tea u livhuwa na muṱa woṱhe wa Thidiela na vhutshaimene vhe vha ri ita vhathu. Ḽi ḓo ḓa ḓuvha i khou ḓo ḓivhadza mugudisi muswa hu si kale. Lutendo Boboli, SABC News, Polokwane. Tshandu zwa zwino lavhelesa fhungo iḽi kha ri pfe zwori vhaṱaleli vhashu hayani iḽi fhungo vho ḽi dzhiisa hani. Ndi vhona a mafhungo avhuḓi nga maanḓa kha riṋe lushaka lwa Vhavenḓa. Thimu ya Black Leopards kha ito finya yo khwaṱha uri zwi zwo itea zwo tsela fhasi zwa dovha zwa itea tshayo hu vha u dzulela u gonya ngori ndi thikho kha riṋe vhathu vha Vhavenḓa. Enda hafho vho ṱangana Tshizuma Kenneth u bva Germiston Province nga mushumo haye ndi hafhaḽa Mphego murahu wa thavha. U vhuya thimu ya Black Leopards ndi fhungo ḽa vhuḓi vhukuma sa vhunga i tshi vha i tshi khou khwaṱhisedza kana i tshi khou tikedza u aluwa ha ikonomi ya vhupo ha vhorine ha Vhembe. Ndaa. Lokovhela sangamisi vho ṱangana na Chief Muluvha vha Deep South Extension for ndi hafhaḽa Mashava Mukondeni. Ndi khou ri kha vhurangaphanḓa Black Leopard ndi khou vhona vho ita mafhungo avhuḓi ane a takadza, zwi sumba vha tshi humbulela Vhavenḓa. Fhedzi ndi ri sa zwino kha vha vhone uri thimu i tshimbidzwa zwavhuḓi uri i songo tsha dovha hafhu ya vha kha tshiimo tshe ya vha yo vha khatsho ya relegatiwa, ngauri na riṋe sa Vhavenḓa zwi a ri vhaisa. Mara sa zwino ndi pfa ndo takala nga maanḓa, kha vha fare nga nḓila yeneyo. Ndaa. Mafhungo avhuḓi nga maanḓa. Nda ndi tshi nga tama arali vha tshi nga pfa zwililo zwa vhatevheli vha Black Leopards, ra pfana ra tikedzana ra vha huthihi, hezwi zwi nga ita uri ri vhuyelele na haningei nṱha nṱha. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa zwinzhi no takala nga maanḓa. Mulalo Afrika Tshipembe. U pfa zwinzhi nga ḽeḽi fhungo ri amba na mudzulatshidulo wa thimu Vho Tshifhiwa Thidiela. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya maambiwa fhano kha DTT. Ro pfa nga uri Black Leopards yo renga vhuimo ha iṅwe thimu ine ya khou tamba kha khethekanyo ya nṱha. Vho ṱuṱuwedzwa nga mini u renga vhuimo ha iṅwe thimu? Ndi madekwana ndi khou sokou vhona uri zwiambi zwo fhiraho dzo ṱalutshedza. Kana dzo mphindulela uri ndi lushaka na vhathu vha hashu na zwine Black Leopards ya ita zwone kha lushaka. Wo sedza Black Leopards riṋe sa muṱa wa Thidiela kha bola ahuna tshelede ine ra i wana. Ngoho futhi ndi uri ro dzhia tshifhinga tshilapfhu ngo to rali uri sa muṱa ri dzhie tsheo yo ri a bvela phanḓa kana ri a dzula na, ngori masheleni ndi manzhi ane ra a shumisa a tshi khou fhela a tshi khou dzhena henefho bolani. Vhaṅwe vhashu ra ri khou ri hai a ri dzhie masheleni aya ri a shumise kha zwiṅwe zwithu kana ri ḓi mvumvuse ngao riṋe vhaṋe. Vhaṅwe ra dovha ra ri hai a si nga ha riṋe fhedzi, kha ri sedze zwine u vha hone ha thimu heinoni zwa itela lushaka, mishumo ine ya vha hone na dzi business dzine dza kona u ṱuwa dzi tshi bvela phanḓa nga u vha hone haho. So ndi hafho he ra swika ri tshi dzhia tsheo uri namusi wo uri hauna mbuyelo ine riṋe ra ḓo i wana, mara mbuyelo khulwane i hone ine ya vha kha tshitshavha, ngori ri soko vhona uri zwine ra vha zwone ri zwone nga nṱhani ha tshitshavha. Vho Thidiela, a ri ḓe kha dzina ḽa thimu zwino uri vha ḓo shumisa ḽine ḽa thimu kana vha ḓo bvela phanḓa na u shumisa ḽa Black Leopards? Ri ḓo ṱuwa ri ḓo shumisa Black Leopards. Zwe zwa itea nga murahu musi ro tendeliwa u renga thimu ya Cape Town All Stars, ro ṱuwa ra ya kha Black Leopards ra swika ra humbela u shumisa dzi saini, madzina na zwoṱhe zwine zwa vha zwa Black Leopards. Ndi hafho he ra vha hone na thendelano ra kona u ṱuwa uri bva zwino ri ḓo ṱuwa ra vha ri tshi khou shumisa dzina ḽa Black Leopards na dzi saini dzoṱhe. Zwine zwa ḓo itea, thimu yo tselaho fhasi ndi yone ine ḓo fanela uri i wanelwe dzina ḽiṅwe. Zwino vha khou tambela gai? Vha khou tambela Cape Town kana Thohoyandou? Ro ita khumbelo na henefho sa musi ri tshi zwi ḓivha uri Cape Town All Stars a i tambi kha vunḓu ḽashu. Musi i tshi ita khumbelo ro humbela uri ri khou ṱoḓa u tambela Thohoyandou, ro ḓo redzhista Thohoyandou, ri ḓo redzhista stadium tsha Malamulele na dziṅwe khamusi ri nga ita ri tshi tambela khamusi vunḓuni ḽa Polokwane. Ri a zwi ḓivha ende thi nga ḓo zwi dzumba uri ri khou ḓi kuḓana nyana na vha municipal wa Thohoyandou vhane vha vha thulamela, vhane vha vha vhaṋe vha stadium tsha Thohoyandou nga nṱhani ha mitengo ine ra khou badela yone. Ngori ri khou sokou vhona uri sa musi ndo no ḓi amba uri ri shumisa masheleni a sina vhukono uri thimu i kone u vha hone, ro dovha ra shumisa maṅwe uri ri kone u renga status hetshinoni ri tshi ri khou itela tshitshavha. Sa vhone sa masipala na vhone ri khou ṱoḓa uri vha bve ngori vha khou ri tshadzha tshelede ine ya vha nnzhisa ine i a ri lemedzela zwithu. I'm sure zwi fanela uri zwi vha kwame vha tshi khou vhona ho to relegatiwa thimu mbili dzo no bva kha masipala wa Thulamele. Kha vha ḓe navho, ri khou ita dzinyambedzano navho, ri khou ṱoḓa vha tshi ḓa ṱafulani na vhone vha swike hune vha kona u ri thusa. Ri a zwi ḓivha uri masipala miṅwe i khou tou fha na vhathu dzi tshelede uri vha ḓi tambe kha masipala yavho, mara ri khou riṋe a ri khou ṱoḓa tshelede, ri khou ṱoḓa uri kha vha ri thuse nga dzi facility uri ri kone u bveledzisa vhatambi, ri kone u bveledzisa ikonomi, hu kone u vha na mishumo kha vunḓu ḽa hashu. Vho Thidiela, vhone zwa zwino vha mudzulatshidulo, ṱhamusi vhuḓifhinduleli ha vhone sa mudzulatshidulo kha thimu ndi vhufhio, na uri ndi zwifhio zwine vha ḓo ita u konisa uri heinoni thimu ya Black Leopards i songo tsha ḓiwana i tshi khou tsela fhasi? Zwihuluhulu zwine zwa vha hone obviously ndi u coordinator khamusi na u ranga phanḓa, mara zwe ra ita zwone zwe ra humbela mukalaha Vho David Thidiela vha vho ri ngori vhone vha khou pfha uri vho no aluwa vha khou ṱoḓa u rithaya, ra humbela sa muṱa uri ri khou vha humbela uri vha ḓivhe vho dzula hone vha vhe president, not an honorary president, mara president ine vha vhe vhone vhane vha ri ranga phanḓa, vha ri sumbedze na nḓila. Hune Black Leopards ya vha hone ṋamusi, zwoṱhe zwe ya kona u zwi swikelela ndi nga nṱhani havho, ende na nḓivho vha nayo nga maanḓa. I think sa musi vha sa tou vha chairman fhedzi, ndi muthu ane a vha khotsi yashu, ende hune hoṱhe na kha mabindu na zwoṱhe zwashu zwine ra ita zwone ri rangiwa phanḓa ngavho ende ri tsivhudziwa ngavho. Tshanduko dzi ḓo vha hone, dzi kha ḓi ḓo vha nnzhi dzine ra ḓo ḓa ra ṱuwa ra ri ṱoḓo ita. Tshihuluhulu ndi uri sa muṱa ndo humbela na vharathu vhanga uri kha vha sendele ri vhe hezwiḽa zwine zwa tou pfhi hands on, uri ri kone u vhona zwoṱhe zwine zwa khou itea ri tshi khou zwi vhonela dzi tsini. Ndi vhona ungari ndi zwone zwine zwa ḓo ri thusa uri khamusi ri songo dovha ra ḓiwana ri kha tshiimo itshi tshe ra ḓiwana ri khatsho. Vho Thidiela, ri khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho, a vha madekwana avhuḓi. Matsina avho ndi mudzulatshidulo wa thimu ya Black Leopards Vho Tshifhiwa Thidiela, vha tshi khou vha na nyambedzano na riṋe nga ḽeḽi fhungo ḽa u renga ha iṅwe thimu kana heneyi ine ya vhidzwa upfhi Cape Town All Stars. Zwa zwino ndi khou isa thambo kha Ali. Ndo livhuwa Tshandu. Afrika Tshipembe ḽo vha tshipiḓa tsha ḽifhasi kha u pembela ḓuvha ḽa ḽifhasi ḽa dzi Olympics. Ho to sala maḓuvha a 396 uri iye kha mitambo mihulwane ya ḽifhasi. Vha South African Sports Confederation na vha Olympics Committee vho ḓo dzhenelela thambo ya vha IOC. We are doing incredibly well. I think our medal tally at the moment is 4 gold, 2 silver, 4 bronze. And we're looking to really push that up over the next couple of days of competition. But we're very excited to be here. So far, so good. Everyone's having a great time. Obviously, we are the only sports organization in the world that offers sports for people with an intellectual disability. That is what I think defines us from Paralympics, is they focus on physical disability, we focus on intellectual disability, but we are the largest amateur sporting federation in the world. Special Olympics globally serves over 7 million athletes. In South Africa alone, we serve as Special Olympics South Africa close to 60,000 athletes, making us one of the biggest sporting federations in South Africa. And that is really just shows how incredibly important Special Olympics is as a movement. We are one of the biggest, I think we are the biggest African delegation that has come to these games with 64 athletes. Our entire delegation is close to 96. Sports-wise, we always excel at all our sports. Africans are just natural athletes, I believe. But specifically, we are looking towards our football, male and female teams, basketball, which is the first time we brought a basketball team in a couple of years. Our swimmers do well, our golfers, table tennis, bocce. I mean, I think across the board, we're expecting our athletes to perform really well. Outside of sport, we have a lot of other initiatives, healthy athletes, young athletes. So the focus is really not just on sport, but on the experience that the athletes have. So yes, these pins are very much a show of all the countries that we've managed to speak to, interact with. It's a commodity for our athletes, and they go home very proud, not just of their medals, but of all the contacts and friendships that they've made through these World Games. It is a massive amount of not only work, but a massive amount of costs involved. So our athletes participate from a local level to a provincial level, then to national games to advance all the way. We are incredibly, incredibly grateful this year to have one of our strongest supporters, the National Lotteries Commission, that has come on board to support, but also the National Department of Sport has been very involved in these games, in our nationals as well, and we look forward to continuing those partnerships because that is the only way we as an organization are able to bring a delegation to World Games. When we talk about our athletes, we are talking about people with intellectual disabilities who still really don't have the same rights and access as everyone else in South Africa enjoys. So it's really, really important that we showcase these opportunities specifically for people with intellectual disabilities and show that they can overcome so many obstacles to become world champions and to represent their country on a global stage. Mathina ndi zwenezwo zwe ra vha ro vha farela zwone ṋamusi kha mbekanyamushumo yashu ine vhone vha i funesa fhano kha tshanele ya DTT. Tshandu, ino vhege fhungo ḽe ḽa munyanyulo ndi ḽifhio? Ḽeneḽi ḽa Black Leopards ndi khou vhona na vhathu hangei vho takala nga maanḓa, and na vhalanguli vha thimu ine ya Black Leopards zwino ro vha na nyambedzano na vho Thidiela vha khou amba zwori vho takala nga maanḓa, vha khou sumbedza uri vho takala nga maanḓa, zwine ndi a fulufhela zwori vhathu vhanzhi na vhatevheli vha heinoni thimu na vhone vha khou vho takala lune vha khou ḓivhudza zwori heinoni thimu ya Black Leopards i ḓo tamba zwavhuḓi kha ino khalaṅwaha. Mathina vha songo hangwa uri ri khou dovha hafhu ra vha roṱhe nga musumbulowo u bva kha awara ya 9 u swikela kha awara ya 10 avhe madekwana avhuḓi. Ndaa.